Hpyen majan hpe hkrit tsang nna, Nmawk ginra de hprawng koi yen wa ai hpyen yen mung shawa ning gaw, ya aten tsi mawan hte hkamja lam atsawm n lu gawn lajang nna, yak hkak hkrum nga ai lam na chye lu ai. Hpyen koi yen wa ai hta ma kaji ni hte asak kaba sai ni law ai rai tim, tsi mawan karum ningtum lam n du ai sha n-ga, tsi gawn lajang ai lam hpe atsawm n lu galaw ai majaw, yak hkak hkrum nga ai lam, Sara Sumlut Mun Awng tsun ai. Wai galu masha hpe chyawm lu chyawm sha, hpung laksan, shanhte a matu hkamja lam gawn lajang ya lam lamang, hpa kaga n lu galaw yang, ya shat hte gaw, machyi kaba hkrum, machyi htawng re hkrum re ni gaw, nau gaw n nga. Nkau mi chyawm gaw, lagaw hkawm, shamu shamawt re ni, dut dang re ni nga. Ya gaw dai jinghku ni hpe karum shi da, gyep hkap ai ni, tsawra myit rawng ai ni, tsi mawan re ni, wa shadu da ya, dai ni hte sha, ma ni nyet san pru wa, waw shang jahku ai jang e, dai kabang kaw na nyet hku chyawm jaw sha ai, dai hku sha re ga yang, shi gaw kaga laksan n lu lajang ya shi. Sinlum Sasana Bawda Wang de koi yen shang wa ai hpyen yen ni gaw, htinggaw 60 jan masha marai 200 jan nga ai rai nna, asak kaba sai gumgai dingla 10 jan tara mung lawm ai re hte, dabang kata hta nga shara ginsum n lu ai sha n-ga, malu masha karum ningtum lam mung, nau n du ai majaw yak hkak dut dan ai lam, grai naw nga ai re hpe mung na chye lu ai.